Yeah, akuluakulu. Now, amene wabwera pali Vidumbiko Mumba. Vidumbiko Mumbayu. Amene ndi amene sopano wabwera sopano ndi yake sopano. Hiya papa, mavoti 20 chakuti 1000 kuphatikiza 15 chanza mbiri. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Bas. Okay, for example, poyambirira omweyo amagana kuti yayi ma results amene mukutipatsa mukuperekapo definitely ndabodza. Ma results amene ife tili ndi majasa ene amagana eti zonse amagana. And yayi tidikira kaya make like it's nyimbo zikungosintha muli mosemo. Koma nawo wabweresa case imene like akuyikekamira kwambiri yokhuzana ndi kuphatikiza ma figures. Ndikumaona sopano akumaphatikiza ma figures like tongo ziti tapanga ndicheck figure yatu pede mbanga figure ya ujene yapita muthalika yalaza sichakwera mutenge manambala osayaja maphatikize ndemu yang'ana amene anapanga register mopeza kwana kuti zonsezi sizikumachana zikuoneka ngati kuona zoti DPP ndithu pali nde Vidumbiko member akuphatikiza akuti yayi munabera 2019 awaso ndi matrix amene mabwesa anyuwani iyayi inuyo simungathawe itakugwirani ndipo tiyesesa zambiri kuyankhula makamaka kuyankhula zambiri pa social media akuti pamene popo ndikuti iyeyo akukhala ngati kuti yes wakhwana kwambiri iyeyo akhala ngati kuti iye ndikuti apano ndi dolo kwambiri pophatikiza ma figures ndikumaona zoti yayi toto ndi amene analembetsa kumene kusiyugwirizana. Komano chilungamo chankhani ndi chotani like sirufata okay sirufata abaphatikiza masamu wache fata titho wamba kuphatikiza masamu chifa pali ma examples ambiri almost the inali loss almost district inali yose boma inali loss kuti aphatikiza masamu kuti ukuku analembesa ndangati nangavura ndangati nangamavura aphatikiza tipange check number zogwirizana kama zogwirizana zonsezo sitilowa ma details ngati mene moja for kuti lowa ma details ngati amene tichedwa kwambiri chifukwa malo votera one ndi ambiri kwambiri it's almost I think 15,000 malo ndi ambiri kwambiri kuti tiyambe kufufuza nkhani tiyo nkhani manager komano tiyeni zonsezi tizitenge tizike pamodzi tiziphatikize pamodzi ndikena kuti bweresenso answer imodzi chifukwa complaint iyi dandaulo ilili ndi limodzi. Right? Dandaulo ndi limodzi. Simadandaulo ambiri amene. Fanga madandaulo yayi manambala sakufanana yayi mukaphatikiza iyi ndi mkuyika pamodzi. Mwina kutengolekeza mwina amene mwina nambala imene anthu amene analembesera pamalopo mwina nkutheka mwina ikuchepa for example. Kapena mwina nambala imene analembesera anthu pamalopo mwina ikukula. Right? Sikumachana ndi total votes mavoto wose mukaphatikiza pamodzi. Mina say sikumachana. Zimene zonso zotheka. Ndiyeno kodi limene voto limene muli panga banji muli tesa banji muli tani inuyo ngati mukumbukira bwino fana ndikuuze mukumbukire bwino ngati mukumbukira bwino parliament itathetsedwa like kuthetsedwa kuti athetsa parliament pasapezeka so ena okalawa mu parliament panazira president Lazarus Chakwera anaitanisa parliament kuti ma members of parliament atani abwere ngakhale parliament yo itathetsedwa nonse mubwere nkhani yake mina makamba kumeneko amakamba nkhani yokhuzana ndi kufuna kusintha lamulo lonena kuti munthu bwanji anthu azisamuka azikavotera kwina amene atumizidwa ku ntchito kaya uku akavote konko komanso wino kuoneza kuti anthu amasamuka right awa amasamuka kupita uku uyasamuka akavotera uku komanso lamulo linabwera ndithu analibweretsa ndithu lamulo kuti akuluakulu aliyese tingoyerekeza ngati iweyo ndiwe msilikali ndiwe ndani ndiwe mtolankhani ndiwe ndani
I think ma videos amene tinapanga report makamaka pa nkhani yokhuzana ndi imene iyi kona zoti pabwera lamulo achakwera bwesa lamulo lona kuti like anthu azikavotera like kumene ali pamene poyambapo zima lamulo nalila kuti iwe umayenera kuvotera kumene walembetsera pamene in this case panopa lamulo chipili linasinthidwa anthu amakavotera kwina kumene yowacha aliko, right? Remember pamene anthu amanena kuti ayi panopa tilibe crisis ya kukhuzana ndi za mavote, crisis ili pano ndi anjala bwanji mwatitanisa emergency chani ngati mukumbukira nkhani imeneyo like but I don't wanna sindofuna ndibweze ma videos akalekale kuabwerezesaso kena kuti muonongeso data kumuonera ma videos akalekale komano incident imene nthu iniyo ndokhulupira kuti iniyo ngati muli ndi ubongo wabwinobwino mukumbukira bwinobwino kuona zoti achakwera anayitanisa ndithu ma parliament ndithu koma parliament itatsekedwa kale Penal Code 19 afuna asinthe lamulo lakuti nkhani yake inali yoti imeneyoyo nde for example sizingatheke kuona kuti nambala ya pamalo pamene podavotera pamene nambala ya anthu amene analembetsa pamalopo singatheke kuti ifanane ndi mavote amene avoteredwapo. It's either nambala itha kuchepa nangasi anthu ena achokapo, it's either nangasi zikhangati anthu ena anachokapo pamalopo anakavotera kwina, you understand? Nangasi lamulo munabweretsa nokha kapena it's either kuona kuti anthu ena abwera pamalopo acha kuchokera kwina. That means it's a 50-50. Ndito pamene pachapo ndito definitely namba isinga machane ndi namba amene niyo munapo ya ma voters amene analembetsa pamalo pacha. Namba amene singa machane. Plus anthu amene analembetsa pamalo pacha mutha muonetsetsa kuti pali anthu amene analembetsa koma sanavote pamalopo. Like osavota basi, like osakavota basi, basi tikavota anthu amene alipo. Nde this game yomati apapa yayi muphatikiza apa kuti inuyo pansi pa sheet ina iliyonse paper la iliyonse paper ndikamati sheet mawu aja ali matanthauzo awiri. Pali sheet opepala nde pali sheet wa tanthauzo lina licha. Paper lina iliyonse, right? Pansi pake pacha pamakhala ma signature ama monitors onse. Like ma monitors onse. Ma monitors onse. Monitor wa DPP, UTM, Chani Petra, MCP, ma monitor wina aliyese amakhala patipo pene pacha. Paper alijalo akumasayinira wina aliyese malizasa ali aba makhurisidwa nawo, yes takhurisidwa nawo kusayinira hotali azipita. So ngati iniyo ngati mukuona kuti apapa zizi ndoti simu wakhuluma ma monitors yanu. So what happened? So like I don't know, like you understand kuvesa kuti issue imene iso tiyambireso panopa kachikene tiyambireso like even panopa even amake sanalengeze kuti wawina ndani, right? Amake sanalengeze koma still pamba kale bwera zinthu ngati zimene zizi. So by the way zobizika sokuno panopaso kulilongweso mamonitors amenyedwaso ndi asilikali, like how? Amenyedwaso ndi asilikali how? Like zinthu ngati zimene zizi, what are you trying to do? Asiyena ameki amalize ntchito yawo basi nkhani hata palibe amene akuona kuti izo nangolengeza kuti akuluakulu tayamba nongolengeza ndi ma unofficial results nkhani yathala pati pompacha ma unofficial results. Ne lamulo munasintha nokha mukuliranso nokha pa lamulo munasintha nokha lamulo ili ku parliament itatsekedwaso kaleso lero mukuliranso uliyayi mafiga wasakukwana ye sangakwane kumene achepa kapena achuluka nangasi anthu munasintha nokha malamulo, right? And I don't know kuti
what's going on. Komano kumayambiriro kwa zizi makamaka tsiku lofota lichapo le ujeni chanu Cafe Maulidi Brian Banda pena amayankhula kutale center amachiro kuyankhula kwakule kumana pa zinthu zili bwino chitetezo akhazikitsa bwino moti zotsatira zakezo tikuona zoti sazikana anthu anayankhula choncho ngati mukumbuya bwino pano akuti yayi bla bla makuti bla bla makuti bla bla isigwira akulu tisambe zama tisabezeke za 2019 hapa tendi bange tendele timalizane anthu kenako anthu alizochita azikapitiliza zochita zawo zimene amapanga komano pasapezeke like thank you so much guys komano asilikali amenya anthu ukoma monitors like why anthu amalawi ife tamenyedwa kumavoti anthu akufuna kungotenga mavoti taonani this is Lilongwe City Ngwenya constituency kandi ame akuti inangobwera kumenya ma monitors akutenga zitani akutenga ma ballot boxes zitavuta wina candidate ataba ma results kodi malawi tizikhala choncho. This is Lilongwe City Ngwenya constituency anthu awavulazidwa nda ame yakuti ka imene imamenya anthu osalakwa just because ndi ma monitors akuteteza voti yawo ena aso akubwera chifukwa galimoto inali yapang'ono nditangobweresa anthu 5 koma anthu more than 10 amene amenyedwa ena ndi achipani cha DPP ena ndi achipani cha UTM tamenyedwa ndi MCP ndi gulu lawo la ame kainatengedwa kuti ame unprofessional ame like that one tifuna nkhani ipite kwina kulikonse adziwe panopo tiluka mu Central Hospital tikuchokera ku polisi kukawale sana tithandize OAC nkhani atakuidziwa kale kuti anthu awamenyedwa koma sanafune kuti thandize muone ndiza machani zipyera zachani ndi ambirimbiri ndi mwana wamkazi wosewa akupanga papa chonde tithandizeni amalawi tizikhala chonje chifukwa cha mavoti